Mengorok atau mendengkur saat tidur bisa mengganggu kenyamanan tidur pasangan atau orang yang tidur di dekatnya. Kondisi ini juga mengurangi kualitas tidur pendengkur itu sendiri. Timbulnya suara dengkuran akibat jalan nafas yang terhambat, lalu bergetar saat dilalui oleh aliran udara. Suara dengkuran bisa dipicu oleh banyak hal, mulai dari kegemukan sampai kebiasaan minum minuman beralkohol. Apa saja yang menyebabkan seseorang cenderung mendengkur atau ngorok saat tidur? Mari kita simak berikut ini. Kegemukan atau obesitas, seseorang yang memiliki banyak lemak tertimbun di sekitar tenggorokan berakibat pada sempitnya jalan nafas, memicu suara ngorok saat tidur. Pilek atau alergi yang mengakibatkan saluran udara tersumbat sebagian dan tonsil membesar, kondisi ini bisa juga memicu dengkuran. Posisi tidur. Tidur dengan posisi telentang bisa membuat tenggorokan menyempit dan lidah turun ke bawah sehingga menghalangi aliran udara. Mengonsumsi minuman beralkohol atau obat-obatan yang membuat otot tenggorokan menjadi rileks. Gangguan kesehatan apnea obstruksi, yaitu kondisi ketika jaringan yang ada di tenggorokan menghalangi sebagian atau seluruh aliran udara sehingga mengganggu pernapasan. Faktor keturunan, yaitu adanya anggota keluarga yang mendengkur atau mengidap gangguan kesehatan apnea konstruksi. Mendengkur bisa diatasi secara alami, yaitu dengan mengubah gaya hidup dan menerapkan pola hidup yang sehat, sebagai berikut. 1. Mengubah posisi tidur. Tidur dengan posisi telentang akan membuat pangkal lidah dan langit-langit lunak pada bagian mulut turun ke dinding belakang, sehingga menyebabkan suara dengkuran. Ubah posisi tidur menyamping kanan sesuai dengan sunnah Rasul, sehingga ngorok bisa dihindari. 2. Menurunkan berat badan. Menghentikan dengkuran dengan menurunkan berat badan ke batas normal. Batasi porsi makan, perbanyak mengonsumsi makanan sehat, dan olahraga. Lakukan teratur hingga berat badan kembali ideal dan sehat. 3. Hentikan kebiasaan mengonsumsi alkohol dan merokok. Demikian beberapa penyebab sesering mendengkur saat tidur, semoga informasi ini bermanfaat. Salam sehat dan terima kasih.